Tơlơi mơak klă. Gơñu trŭn pơ Yêrikô, hăng Yêsu tơbiă mơ̆ng Yêrikô, tôm ƀing juăt tui hăng khul ană plơi pla lu lin. Hơmâo Pharimê, ană Timê, sa čô pô bum đăk yan, jing dŏ ƀơi gah jơlan. Hmư̆ hing Yêsu Nazaret anŭn, ñu pơphun ur hăng laĭ: Ơ Ană Dawid, pap mơñai kơ kâo đa. Lu pô khă kiăng kơ ñu iăt, samơ̆ ñu ur jai kơtang hloh dơ̆ng: Ơ Ană Dawid, pap mơñai kơ kâo đa. Yêsu dơ̆ng glaĭ hăng laĭ: Iâu ñu bĕ. Arăng iâu pô bum hăng laĭ kơ ñu: Hơĭn bĕ, tơgŭ bĕ, ñu iâu ih yơh. Hăng ñu glŏm lui abăn ñu, kuit tơgŭ nao pơ Yêsu Khua. Yêsu Khua pơhiăp laĭ kơ ñu: Hơgơt ih kiăng kâo ngă brơi kơ ih? Pô bum laĭ glaĭ kơ Yêsu Khua: Rabuni, brơi kơ thâo ƀuh glaĭ. Hơnŭn Yêsu laĭ kơ ñu: Nao bĕ, pran ih đaŏ gưt pơklaih laih ih. Ñu dưi ƀuh mơtam, hăng tui Yêsu ƀơi jơlan. Ƀuh. Tơlơi mơak klă hrơi anai ră glaĭ bruă Yêsu Khua pơsuaih sa čô pô bum dưi ƀuh. Sĭt pô bum anŭn hơ̆k mơak biă mă yua kơ ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ pơsuaih plar gah drơi drăn đôč ôh, biă dah hơbĭt hăng gah pran jua dơ̆ng. Dua bơnah leng kơ bum anai ngă kơ ñu tơnap tap yua kơ ñu ƀu čui mŭt hrŏm amăng tơlơi hơdip khul djŏp jel ôh. Tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta ƀuh Yêsu Khua pơsuaih gah đeh asar kơ ană mơnuih ƀu djơ̆ jing bruă phŭn ôh gah bruă pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Biă dah ngă bruă anai pơƀuh brơi kơ ană mơnuih dưi ƀuh Khua Yang Adai Pô djŏp alum. Hăng kơnang mơ̆ng bruă hling, ană mơnuih dưi ƀuh dêh čar pơtao adai jĕ giăm laih. Hăng yua kơ tui anŭn gơñu kơhma̱l wơ̆t glaĭ hăng čơkă tŭ tơlơi mơak klă. Hloh dơ̆ng, tơlơi mơak klă pơƀuh pô bum hơmâo Yêsu Khua pơsuaih brơi anŭn. Lơ̆m anŭn pran jua ñu dưi rơđah mơtam. Tŭ tơnŏ ñu dưi ƀuh mơtam, hăng tui Yêsu Khua ƀơi jơlan. Tui đon Yêsu Khua ƀơi jơlan, ñu rơbat laih jing sa tơlơi hơ̆k mơak. Ƀu hơmâo luč ôh gah pô bum hơmâo čơkă tŭ tơlơi pơsuaih. Pô bum anŭn ƀuh laih tơlơi tơpă sĭt, ƀuh yơh pran khăp pap hăng ƀuh yơh anŏ luč kơñañ nao jing hơmâo Khua Yang Adai ngă kar kŏng ngăn. Rơbat ƀơi jơlan Yêsu Khua rơbat laih, pô hơnŭn jing ñu dưi glŏm lui hĭ dŭm anŏ pơgun pơgăn gah pran jua, hăng kơnơ̆ng kơ weh nao pơ Khua Yang Adai đôč, hăng dŭm anŏ dŏ gah Khua Yang Adai. Dŭm bruă ngă ur đĭ, tơgŭ glŏm hĭ ao, hăng nao jĕ pơ Yêsu Khua. Gah pô bum anŭn jing sa anŏ pơƀuh prŏng kơtang gah pran đaŏ hăng pran čang hơĭn. Anai dưi lăng jing kar hăng sa pran jua rơđah hăng kơhơnâo mơhao mơhon sem ĕp ƀuh Khua Yang Adai. Sĭt amăng bruă pơƀuh anŭn, Ană Mơnuih dưi pơblang kơ mơnuih djai ber gah tơlơi hơdip ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai. Pơmĭn lăng bĕ sang anŏ anih mă bruă khul plơi pla hla ƀon, jing anih ƀing ta hơdip amăng tơlơi rơnŭk rơnua sĭt nik, ƀôdah ƀu sĭt mơ̆ng gah ƀơƀah dưi ƀuh gah pran jua mơ̆ng rĭm čô mơnuih. Tơlơi mă bum mơta gah pran jua ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ ngă kơ pô anŭn hơdip ƀu rơnŭk rơnua ôh, biă dah ngă kơ lu mơnuih hơning bơngot dơ̆ng. Mơ̆ng tơpă pran jua ană mơnuih jing bum hĭ, djơ̆ mơ̆ yua kơ ană mơnuih sem ĕp dŭm anŏ ƀu djơ̆ gah Khua Yang Adai ôh, hăng gơñu ƀu rơbat ôh tui jơlan Yêsu Khua rơbat laih. Ơ Yêsu Khua, brơi kơ ƀing gơmơi thâo đuaĭ nao pơ Ih, đah mơ̆ hơmâo Ih pha brơi jing dưi ƀuh Ih, hăng dưi rơbat ƀơi jơlan Ih rơbat laih. Amen.